Tere, hea Eestimaa rahvas, oleme tagasi siit Pekingi olümpiakülakesest ning täna on teie ees uus olümpiareportaaž. Tänases võistluskavas suusahüpped. Inspiratsiooni on Mägi saanud siis iidsest Hiina talismanist. Mägi ise pidi olema väga siis hea ja libe ja hea liuga, võistlejad on kiitnud seda. Ka see sisemine osa pidi väga ilus olema, ma sinna ise pole muidugi pääsend. Aga publikud tänasel võistlusel veidi vähem kui loodetud, sest kõik võistlejad, kes siin nüüd olema pidid, kas viiruse või muudetu, kahjuks siia jõudnud pole. Kuid head uudised meile. Finaali loodab siis saada 4 eestlast, nii et medal on kindel. Suur favoriit on siis Gregor, kelle isiklik rekord on 102 meetrit. Ja suusahüpetel on neil siis kõigil tegelikult olümpia debüüt, kui nii võib öelda. Teisena, Ivan, kvalifikatsioon, et siis saada oli 68 meetrit, hüppas isikliku rekordi 69 meetrit ning Vitali 92,7 meetrit ja nemad ka arvatavasti moodustavad siis esikolmiku. Ja viimasena rajal, Kevin, näete, fännid ka siin olemas. Kevin sai olümpiale täitsa kogemata, eelmine mees pidi loobuma kohast ja vaadati, kes koha peal on ja mine hüppa, peas, et nimi kirja läheks. Kohe algabki võistlus, seega. Esimesena rajal siis Gregor. Ja siin hoovõtt tuleb. Ja oi, hüppab ilusti, kõrgele, kaugele, nagu pääsuke lendad. Ja stiilipunktid siit tuleb maksimum. Finaali koht on kindel, võibolla on meil ka võitja. Järgmisena rajal Ivan. No, hoovõtt siin veidi võibolla vist läks nihu. Hüppe nüüd näete. Hüppab ilusti, aga võt, kaugele ei lenda. Et võibolla need stiilipunktid ja ka kaugusepunktid siit teevad tulemata, aga ma arvan, et finaalis me teda sellegi poolest näeme. Ja nüüd, Vitali. Ja, oi! Kõrge hüppe, ilus hüppe lendas kaugele. Vot selle eelhüppe eest nüüd võibolla stiilipunktides natuke kaotab. Aga ma arvan, hüppe, no ma arvan, et teine koht Gregor järel. Väga kaunis. Ja nüüd, mees metsas, keegi ei tea. Vaatame siis, mida teeb Kevin. Hoovõtt on suur ja oi, oi, mida? Hüppas täitsa kaugele. Kas siit võibolla läheb isegi kaugemale kui Vitali, võibolla kaugemale kui Ivan? Vaat seda me ei tea. No stiilipunktidest ka natuke kaotab, aga hüppe iseenesest väga kauge ja väga ilus. Nii et ma arvan, et kõik 4 on jõudnud finaali. Tere taas, hea Eestimaa rahvas, oleme siis tagasi finaalis, suusahüpped. Ja üllataval kombel, uus favorit on Kevin, kes hüppas esimeses kvalifikatsioonis 89 meetrit, läks sellega kõigist ette. Kuidas ta seda me ei tea, kuid uus talent on avastatud. Ja nagu lugatud, tugev teine on Vitali, hüppas 86,3, isiklikus rekordis kõvasti alla, kuid siin ta on. Ja Ivan hüppas oma isikliku rekordi uuesti 69 meetrit ja finaalis me teda näeme. Kuid Gregor, vaadati siis mõned asjad üle ja selgus, et hüppe oli sooretatud natuke valesti, seega sai ta diskvalifitseeritud sellelt võistluselt, nii et teda me siin kahjuks ei näe. Kuid ärge unustage, medal on kindel. Siin siis suur favorit sooja tegemas, meie fännid on kohal ja teised võistlad teevad nägu just kui ei tahakski enam võistelda. Kevin hüppas nii hästi, esimest korda siit läheb ta uuesti ja ta hüppab, oi, kõrgele, kaugele, stiilipunktid on maksimum, ma arvan, kõik on maksimum. No milline hüppe ja milline pööre ja milline sulks. Oi, ja teised on otsustanud, meil ei ole aega raisata, mis me ikka üritame, lähme tähistama, medal on kindel ja fännid on jõudnud. Rahvas on siin, nad hüppavad, kõik tähistavad, kogu Eesti tähistab, meil on medal! Ja keegi peab taustajud ka olema. Valgus. Kaadrid, live kaadrid. Me kohe jõuame siia mäe tipule. Kus Gregor on paadile järele jõud? Eestil on endiselt. See on rekord. Nüüd ta peab vaid tagasi aerutama ning siis saame minna ka kolmanda osa juurde. Ta näitab imelist tehnikat. Selle nimi on tagurpidi saarlane. Ja vaadake seda tehnikat, sellist tehnikat ei näe. Ja siin ka väiksed nõuanded kõigile. Ja lähme võtame kohe ta sealt kaldalt jälle vastu. Sport ei saa jääda lõpetamata.
Eestlased, olge uhked, sangarid tulevad koju. Julged veel teha pausi, sest vaenlasi pole. Ja nüüd. Sport finish on siin. Tule finishisse, palun. Inu ja jõud. Olgu. Tegelikult muretsema ei pea, sa oled ainuke sportlane. Ja siin näete lõputehnikat. Siin samas, kus siin vasakul. No seal sobib ka. Peas, et puutus seda kordi kallast. Oota, ma jõuan. Ja see on topelt võit Eestile. Tervitame sangareid. Aitäh, et võite meiega. Tauli Lille, out.